Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda bir diş hekimi konuğumuz var ama horlamayı konuşacağız. Çünkü gerçekten birçok kişinin aslında sabah kalktığında unutuyor ama gece kabus gibi geçiyor. Çok büyük bir sıkıntı bence herkes için. İşte bir diş hekimiyle ben şahsen daha önce hiçbir program yapmamıştım horlama ile ilgili. Bakalım diş hekimleri neler yapıyorlar, bunu konuşacağız. Ülkü Koloğlu konuğumuz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba. Nasılsınız Ülkü Hanım? Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sizinle horlamayı konuşacağız. Tamam. Gerçekten çok büyük bir sorun bence. Birçok kişi için, sizle de programdan önce konuştuk. Evet. Bozulan, boşanan çiftler bile varmış Evet. bu konuyla ilgili. Komşuların şikayetleri bile gündemde yani. Değil mi? Evet. Belki mahkemelerde bile davalar vardır Tabii bununla ki. ilgili. Evet. Peki bunları konuşmadan önce bir kariyer geçmişi dinleyebilir miyiz sizden? İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden 1989 yılında mezun oldum. 25 yıldır bir klinikte, İmplant Diş Kliniği'nde hem yönetici olarak hem de diş hekimi olarak çalışıyorum. Ağırlıklı olarak estetik diş hekimliği ve horlama üzerine çalışıyorum. Harika. Peki hemen soralım. Neden horluyoruz? Neden horluyoruz? Öncelikle horlamanın ben bir pandemi olduğunu düşünüyorum. Onu söylemek istiyorum. Kapalı kapılar arkasında kalmaması gereken, utanılacak, sıkılacak bir durum olmaması gereken, her evde olduğunun bilinmesi gereken bir rahatsızlık. Buna kilo neden olabiliyor. Aslında bir uyku bozukluğu, diş sıkma neden olabiliyor. Kalıtsal bazı rahatsızlıklar, mesela boyunun aşırı derecede kısa olması, çenenin geride olması, tonsillerin, bademciklerin aşırı büyük olması, burunda deviyasyon, solunumu engelleyecek anatomik yapının olması gibi nedenler horlamaya neden olabiliyor. Son zamanlarda en sık neden olan şeyin diş sıkmanın artması olduğunu da düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok yaygınlaştı horlama. Buna paralel olarak diş sıkma da çok yaygınlaştı. Diş sıkmaya bağlı masseter kaslarımız, çiğneme kaslarımız sürekli büyüyor, hacim kazanıyor. Zaten daralmaya müsait olan hava yollarımız masseter kaslarının da büyümesiyle hava yolunu daha da daraltıyor. Yani diş sıkma, uyku bozukluğu horlamanın şiddetinin artmasına da neden oluyor aynı zamanda. Bir de sanırım halk tarafından çok normalleştirildi horlama. Ben çok derin uyurum zaten, duymam diyorlar ama aslında bunun bir rahatsızlık olduğunu kavramak lazım. Mesela nelere sebep olabilir horlayan insanlarda, ne gibi rahatsızlıklar olabilir? Aslında derin uyuyan kişinin, oraya geçmeden önce bir parantez açmak isterim. Horlaması veya diş sıkması mümkün değil. Yani derin uyumak demek koma hali demek. Komadaki kişinin bütün kaslarının kendini bırakması, gevşemesi demek. Yani bu durumda olan, yani derin uyuyan kişinin diş sıkması ve horlaması mümkün değil. Yani diş sıkma ve horlama zaten birbirlerini takip eden hareketler. Yani diş sıkma hemen arkasından horlama bir döngü halinde devam ediyor. Aslında bir uyku problemi, yani derin uykuya geçememe problemi. Yani diş sıkma ve horlama tedavisi için de aslında öncelikle kaliteli uyumanın yollarına bir göz atmak lazım. Horlamanın neden olduğu şeyler bir kere kiloya neden oluyor. Yani derin uykuya neden geçememek kiloya neden oluyor. Ertesi gün aşırı dikkatsizliğe neden oluyor. Aşırı yorgunluğa neden oluyor. Kazalara, iş kazalarına neden olabiliyor. Stres, anksiyete, depresyon, yani iyi uyuyamayan insanda ortaya çıkabilecek bütün rahatsızlıklara neden olabiliyor tabii ki horlama. Evet, yani kilo alma, trafik kazaları biraz önce de söylediniz. İş kazaları tabii. Hiç kimse orayı sebep göstermiyor ama değil mi? Ya herhalde yeterli konuşmuyoruz belki, yeterli bilgilendirmedik belki bugüne kadar. Aslında konuşulması gerek tabii. Yani görüyoruz mesela bir sürü akıl almaz trafik kazaları, iş kazaları. Yani anlamlandıramadığımız neden olabilir ki? Halbuki iyi uyuyan kişinin hani gündüz zihni pırıl pırıl olur, daha dikkatli olur.
Buraları biraz daha konuşmak Evet, gerekir evet. diye düşünüyorum. Hep uykumuzdan feragat Evet, ediyoruz. feragat Bu ediyoruz. zamana yetişemediğimiz zamanda ne olur 5 saat uyurum bana yeter ama aslında yetmiyor değil mi? Veya yani hani tamam 8 saat uyuyalım ama yani doğru uykunun ne Doğru olduğunu bilmiyorsak gene de o 8 saat yatakta kalmak da çok kıymetli değil. Yani Evet. o derin uykuya geçemiyorsak derin uykuya geçememe nedenlerini bir anlayıp onları bir çözmek. Yani hani yatakta kalma süresi değil gerçekten. İyi uyumak. Gerçekten iyi uyumak çok Evet, kıymetli. aslında Bütün sistem için, bütün sağlığımız için çok önemli. kesinlikle aslında çok akıllı saatler var. Bunları Evet, düzenli takip edebileceğimiz bir evet. teknolojinin içindeyiz şu Programlar anda. var Değil şu mi? anda. Evet, uyku Peki programları var. tedavisi nasıl olur? Tedavi edilebilir mi? Tabii kilo vermek çok önemli diye düşünüyoruz. Yani fazla kilo ağız içindeki dokuların da büyümesine neden olduğu için solunum yolunu tıkıyor. Kulak burun boğazla yani burunla ilgili boğazla ilgili tıkayıcı faktörler varsa tabii bunların düzenlenmesi yani burunda bir deviyasyon varsa işte bir şey varsa engelleyen dokular varsa bunların düzeltilmesi tedavide önemli. Ama genellikle horlama bunların dışında bir şey oluyor. Yani gündüz solunum problemi yok, burnu açık, rahat nefes alabiliyor, çok kilolu değil ama bakıyorsunuz hiç fiziksel durumundan tahmin edemeyeceğiniz kişiler de horluyorum diye gelebiliyorlar bize, başvurabiliyorlar. Burada alt çenenin geride konumlanmış olması, alt çenenin küçük olması veya işte diş sıkıyor olmakla beraber bu masseter kaslarının aşırı derecede büyümüş olması horlama nedeni olduğu için bize başvuran hastalarda eğer diğer tıp branşlarıyla ilgili bir sorunları yoksa biz onları horlama protezi yaparak rahatlatıyoruz. Veya bize şu grup hasta da geliyor. Uyku merkezine gitmiş. İşte kendisine belli tanılar konmuş ve mutlaka işte bir cihaz kullanması, bir maske kullanması, pozitif hava veren maskeler var, CPAP cihazı denilen maskeler var. Bunların kullanılması önerilmiş. Hastalar geliyor. Fakat diyorlar ki biz bunu kullanamıyoruz. Yani hem o maskenin verdiği his, hem sürekli bir havanın böyle üflüyor olması, hem yanında bir borunun uzuyor olması, hem bir cihazın çalışıyor olması, bundan yanındaki kişinin de rahatsız oluyor olması nedeniyle bunu kullanamayan kişiler de bize başvuruyor. Biz tedavide diş hekimleri olarak bir aparey hazırlıyoruz ve onu tavsiye ediyoruz hastalarımıza tedavi olarak. Horlama apareyi diyoruz. Horlama apareyi. Değil mi? Evet. Ne kadar kullanırlar? Nasıl mesela nasıl bir cihaz, nasıl bir apareydir diyelim. Evet. Şöyle bir aparey, üst çeneden ölçü alıyoruz bunu yapmak için. Alt çeneden de ölçü alıyoruz. Ve silikon plaklar hazırlıyoruz. Üst çeneye uygun ve alt çeneye uygun silikon plaklar hazırlıyoruz. Daha sonra alt çenesini hastanın getirebildiği kadar öne taşımasını istiyoruz. Daha sonra bu getirdiği miktarın %75 kadarını ölçerek alt çeneyi önde konumlandıracak şekilde iki plağı birbirine fikse ediyoruz, bağlıyoruz. Ve kişiye özel bir aparey bu. İşte geceliğin yatarken hastamızın bunu takmasını istiyoruz. Bunu takarak yattığı zaman hastamız hangi pozisyonda yatarsa yatsın alt çene stabil oluyor. Yani sağa, sola ve özellikle de geriye devrilmiyor, yıkılmıyor. Ona bağlı olarak dil de arkaya düşmüyor. Dolayısıyla gündüzki rahat solunum neyse gece de aynısını sağlamış oluyoruz. Protezimiz bu şekilde işe yarıyor. Yani ölçü alıyoruz, bir de kapanış alıyoruz. Birkaç gün sonra kendisine veriyoruz. Ağızda bir değişiklik olmadığı sürece kullanabileceği bir aparey kendisine vermiş oluyoruz. Dişlere tutunan bir aparey bu.
Belli bir süresi var mı? Belli bir süresi kişiden kişiye değişebiliyor. Yani diş kaybı olursa diyelim ki bir sene sonra bütün dişlerini kaybetti başka bir nedenle, horlamayla alakalı değil. Tabii ki revize etmek gerekiyor Evet. aparayı. Mu- Yoksa aparayı eskiyen bir şey değil. Bu horlama aparayı eskiyen bir şey değil ama ağızda değişiklik olursa Değişiklik tabii olursa o değiştirmek değişikliğe bağlı lazım. olarak aparayı değiştirmek gerekiyor. Çene çünkü öne doğru çıkabilir değil mi zamanla? Çeneyi daima önde konumlandırmak istiyoruz. Çak takmadığı anda gene geriye gidiyor çene. Gidiyor, Dolayısıyla yani sürekli takması gereken, yani hani 6 ay tak iyileşirsin gibi bir şey değil. Değil. Sürekli takması gereken bir aparey. Peki aslında çok eminim uykuyla ilgili bir problem olmadığını ama tabii sormak isterim, izleyicilerin aklına gelmiş olabilir. Rahat uyutur mu apareyi kullanan birisi? Rahat uyuyabilir mi? Yani şimdi horlama ile ilgili hiçbir sorunu olmayan kişiye al sen bunu tak desen tabii ki çok sıkıntılı bir şey olabilir bu. Ama Sibap kullanmak zorunda kalan bir hastaya siz onu verdiğinizde kendini cennette hissedebilir. Yani Değil mi? En çok da ev halkı tabii sanırım ev bu durumdan halkının memnun. şikayetler, işte o psikolojik baskı. Şimdi öyle bir ortamda onu kullanmak çok kolay ama Evet. durup dururken ben kendime gideyim de yaptırayım şunu takayım ama zevk için Gerek takılacak yok. bir şey değil tabii Değil. ki. Peki. Dişlere bir zararı var mı horlamanın? Ağız yapısına. Dişlere bir zararı çok. Şöyle, diş sıkma olmadan horlama olmuyor. İkisi birbirini takip eden aşamalar. Yani dolayısıyla diş sıkmanın sayılamayacak kadar çok sakıncası var tabii ki. Yani dişler aşınıyor, diş sıkmaya bağlı olarak boyları kısalıyor. Yüz yüksekliği düşüyor. Yüz yüksekliğinin düşmesi horlamayı biraz daha şiddetlendiriyor. Dişlerde soğuk sıcak hassasiyetleri oluyor. Nekrozlar meydana geliyor. Diş eti hastalıkları meydana geliyor. Bu kaslar aşırı büyümesi nedeniyle hem horlama şiddetleniyor hem de estetik sorun oluşuyor. Yani böyle kare bir yüz oluşuyor. Daha sonra eklem problemleri başlıyor. Bel ağrısına kadar. Aşırı yüke bağlı olarak buradaki kıkırdaklar zarar görüyor. Zaten vücut bir makine, sonuçta işleyen bir makine. Yani buradaki sistemin bozulması sadece orada kalabilecek bir şey değil. Dolayısıyla yani mutlaka çözülmesi gereken bir durum. Yani horlama silsile halinde, yani Değil hani mi? bir sürü probleme neden Sıkıntıyı. oluyor. Evet. Ben fizyoterapistlerle çok bahsediyor Evet. bunlardan. Özellikle diş sıkan kişilerde Çok, fark edebiliyoruz evet, diye. Evet, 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 Siz evet. peki böyle hiç muayenede fark edebiliyor musunuz? Örnek veriyorum, horluyor musun diye soruyor musunuz hastalarınıza? Şimdi onu tabii direkt sormak hastaları moral olarak şey yapabilir, üzebilir ama şeyi çok soruyoruz tabii. Yani karşıdan hastaya baktığımız anda o kişinin diş sıktığını anlayabiliyoruz. Yani bu kasların aşırı büyümüş olmasından, hani çok güzel bir genç kız, gayet minyon tipli, buralara sanki ceviz yerleştirmişsin gibi, yani Değil mi? böyle maskülen, erkeksi bir yüz ifadesine dönmüş yüzü artık. Yani onu baktığınızda ya artık böyle alıştıra alıştıra yavaş yavaş acaba olabilir mi? Hani biz biliyoruz da yani dişlere baktığımızda da zaten anlıyoruz. Yani dişlerin yüzeyinde böyle girintiler, çıkıntılar vardır normalde çiğnemeyi yapabilmesi için. Diş sıkan hastalarımızda dişlerin yüzeyleri düzelmiş oluyor. Boyları kısalmış oluyor. Yüz yüksekliği düşmüş oluyor. Tabii görür görmez diş sıkıyor musunuz Ne? falanla başlayıp sonra hasta bunu kabul ediyorsa arkadan zaten diğer sohbet başlıyor. Horlamada olabilir mi diye. Aslında gülüş tasarımının da belki bir yerinde kullanılan bir şey midir Tabii ki. acaba? Şöyle, yani gülüş tasarımı yapsanız bile hastanın yüzü, yani çok güzel bir hanıma çok güzel, çok feminen dişler yapıyorsunuz ama yüzü çok maskülen. Yani dişlerle yüz arasında bir uyumsuzluk var. Yani Değil mi? hani bizim bütünsel güzellik, yani Evet, hani evet. baktığınızda yüzdeki her organın bir ahenk içinde olması önemli. Yani tabii ki horlamaya bağlı diş sıkma, diş sıkmaya bağlı yüzdeki asimetriler çok ciddi estetikten kayıba neden oluyor. Evet. Peki horlama apareyine geri dönersek
Ki nasıl saklandığı ile ilgili de soru var burada. Onu da sormak isterim. Nasıl Evet. saklanıyor? Nasıl korumak, hijyen tutmak evet. önemli çünkü. Eczanelerde protez fırçaları satılır. Protezler için, yani ortodonti protezleri var günümüzde. İleri yaştaki hastalarımızın kullandığı hareketli protezler var. Onların da temizliği için kullanılan protez fırçaları satılıyor. Protez fırçası almak gerek. Sabahları ağzımızdan çıkarttıktan sonra sıvı sabunu fırçaya damlattıktan sonra horlama apareyinin her tarafını köpük köpük yıkayarak duruluyoruz. Duruladıktan sonra bir kağıt havluya sarıp, biz zaten horlama apareyini yaptığımız anda bir kutuyla veriyoruz onu. O kutunun içerisine konulmasını öneriyoruz. Yani suyun içerisinde de değil, kuru bir ortamda da değil, nemli bir ortamda beklemesi gerekiyor. Nemli bir ortamda sabahleyin bırakıyoruz onu. Akşam tekrar yatarken oradan alıp ağzımıza takıyoruz. Evet, gerçekten. Temizliği bu şekilde. Gerçekten horlama ile ilgili ben de buralara kadar gittiğini hiç düşünmemiştim. Ama sanırım Oldukça kolay bir tedavi aslında Evet, diğer evet. tedavilere göre. Çünkü geçtiğimiz yıllarda ameliyatlar çok önerilmiş. Evet. Çok fazla insan ameliyat olmuş. Sonra bakmışlar ki o alınan dokular bir kere işe yarayan dokular. Yani o dokulardan vazgeçmek doğru değil. Ayrıca yer çekimine bağlı olarak bu uzayan dokular gene uzuyor. Yani bir şeyi fark etmiyor. Yani bir sene kadar hasta rahat ediyor ama sonra aynı şeyler tekrardan yaşanıyor. Yani bu tabii bir şeye göre, ameliyata göre, operasyona göre veya bir SİBAP cihazına göre gerçekten kesinlikle. yapılması da kullanılması da daha kolay bir tedavi yöntemi. Kesinlikle, çünkü sanırım o ameliyatlardan, operasyonlardan sonra Bayağı- yemek, içmek bayağı zor, belli bir evet. süre çok zor. Evet, çok zor. Evet. Böyle bir apareyle ilk önce bir denemek gerçekten iyi bir Evet, çözüm olabilir evet, diye olabilir, düşünüyorum. olabilir, evet. Peki Ülke Hanım, var mı son olarak eklemek istediğiniz, bize söylemek istediğiniz bir şey? Sağlık izleyicilerimize? ağızdan başlar diyorum her zamanki gibi bir Kesinlikle. diş hekimi olarak. Kesinlikle, ağız sağlığı çok Ağız önemli. sağlığı, Sindirimin evet. başladığı yer ne Aynen yersek öyle. oyuz, değil mi? İyi diş fırçalamak, diş ipi, 6 ayda bir kontrol ve diş sıkmamak. Yani bunlar işin ağası. Buradan başlayan bir Kesin, serüven evet, diyelim. serüven. Yani gerçekten ağız sağlıklıysa, yani Beden herkes de şu anda sağlıklı. şeyden bahsediyor ya, bağırsaklar, beynimiz, işte bağırsak sağlığı, bağırsak sağlığı, ama bağırsak sağlığı da ağızdan başlıyor. Yani ağızdaki flora bozulmuşsa sağlıklı bir bağırsaktan da bahsetmek çok mümkün değil aslında. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür katıldığınız ediyorum. için. Çok sağ Verdiğiniz olun. bilgiler için çok keyifliydi. Çok Benim önemli için de öyle. bilgilerdi. Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın Ben devamını de size dilerim. çok Sağ olun. teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sindirimin başladığı yer bağırsak sağlığımız, mide sağlığımızı düşünüyoruz. Hatta bağışıklığımızı konuştuğumuz bu günlerde en temiz tutmamız gereken yerlerden biri, en sağlıklı tutmamız gereken yerlerden biri ağzımız. O yüzden diş fırçalamayı unutmuyoruz. En kötü günde 2 kere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.